Nah, maka satu kalimat yang diucapkannya itu menghancurkan segala dosa yang pernah dilakukannya semasa hidupnya. Habis sudah dosanya, kadada lagi. Kalau inya handak mati. Barang siapa yang dalam dunia ini merasa aman, merasa aman dari neraka, merasa aman dari siksa, nah, ini orang bakal Perkataan Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih. Diriwayatkan bahwasanya Huzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu berkata kepada Abi Mas'ud, nang bujurnya Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, dan ia ketika dengannya di akhir malam. Huzaifah berkata kepada Abi Mas'ud, "Bangunlah, lalu lihatlah saat apa sekarang." Maka Abi Mas'ud bangun. Kemudian ia datang kepadanya dan berkata, "Awan mirah telah terbit." Artinya hari menjelang subuh. Maka Huzaifah berkata, "Saya berlindung kepada Allah dari pagi hari ke neraka." Artinya saya berlindung kepada Allah mati di pagi hari ini masuk ke dalam neraka. Itu artinya. Nah, ini kisah Huzaifah Al-Yamani. Begitu takutnya beliau menghadapi kematian. Sampai-sampai beliau selalu berlindung kepada Allah agar dijauhkan dari api neraka. Padahal Huzaifah Al-Yamani ini termasuk sahabiyun jalil, termasuk sahabat yang besar, yang digelar dengan sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang digelar dengan sahabat yang mempunyai rahasia Rasulillah, Huzaifah Al-Yamani. Dan Huzaifah ini diberi keistimewaan bisa mengetahui hati seseorang yang mukmin dan yang munafik. Ini khusus diberikan Rasulullah kepada Huzaifah. Nah, kan di Madinah itu banyak orang munafik. Di Madinah banyak orang-orang yang pura-pura Islam untuk menyelamatkan diri, keluarga, hartanya. Lalu pura-pura Islam. Sambahyang, umpat ke masjid, umpat bayar zakat, umpat jua orang hari raya, umpat puasa. Tapi hatinya kafir. Nah, ini munafik. Nah, mengetahui orang munafik itu sulit karena bergaul sama dengan kita. Cuma Huzaifah ini yang diberi ilmu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengetahui, oh, si pulan tu munafik, si pulan ini mukmin, si pulan ini munafik, si pulan ini mukmin. Sampai-sampai Sayyidina Umar radhiyallahu an pernah bertanya kepada Huzaifah ini, "Wahai Huzaifah, coba periksa hatiku, apakah ada sifat nifak dalam hatiku ini?" Umar pun bertanya kepada Huzaifah, "Periksakan pang hatiku ini, adakah sifat munafik di hatiku?" Karena Huzaifah tahu kalau orang tu hatinya ada munafik, itu Huzaifah tahu. Nah, jadi Huzaifah yang sedemikian hebat, Huzaifah yang sedemikian tinggi kedudukannya, beliau pun takut mati itu. Beliau takut mati masuk neraka. Jadi mestinya orang-orang yang macam kita tentu lebih takut lagi mestinya. Orang macam Huzaifah tu haja takutan mati masuk neraka, padahal orang yang hidup semasa dengan Rasulullah, Orang yang diberi kepercayaan oleh Rasulullah tetap takutan mati kalau masuk neraka. Jadi kita nang jauh lawan Rasulullah, kada punya keistimewaan apa-apa diberi Rasulullah. Nah, mestinya lebih takut lagi dari Hudzaifah, nah, terhadap mati, nah, dimasukkan ke dalam neraka itu. Dan sudah menjadi sebuah rumus dari Rasulullah, barang siapa orang, barang siapa yang takut matinya itu masuk neraka, barang siapa yang takut matinya itu disiksa, maka dia akan selamat di sana. Barang siapa yang dalam dunia ini merasa aman, merasa aman dari neraka, merasa aman dari siksa, nah, ini orang bakal ke neraka dah. Ini orang calon penduduk neraka. Nah, jadi bila hati kita takut masuk neraka, hati kita takut diazab Allah, itu tanda kita selamat. Bila hati kita kada hirau itu, bila hati kita kada risau itu, tanda jua, tanda kita bakal jadi penduduk neraka. Nah, sebab kalau kita takut dengan masuk neraka itu, kita selalu menjaga diri, menjaga diri dari maksiat, menjaga diri dari hal-hal yang dimurkai Allah. Karena takutan pang, takutan. Banyak berdoa, banyak berdoa mudahan selamat dari neraka, banyak berdoa mudahan husnul khatimah. Nah, ini alamat-alamat orang yang ahli surga. Kalau kada menghiraukan dengan neraka, lalu perbuatannya ini kada terkontrol, berdoa supaya jangan masuk neraka itu bilang kadada berdoa, paling berdoa umpat orang aruh aja. Ada orang aruh berdoa selamat, terbuat selamatkan dari neraka aja, amin. Paling itunya. Mun berdoa seorang kada bisa. Berdoa seorang kada bisa. Pemirsa berdoa tengah malam, "Ya Allah, jauhkan hamba dari neraka." Kada biasa. Nah, paling jua umpat orang. Nah, kada hirau, kada takutan. Ini sudah alamat dah, alamat bakal masuk tuh ke sana. Nah, jadi apa, Hudzaifah Al-Yamani ini orang mulia, orang yang semasa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makin takut dengan neraka, jelas menunjukkan bahwa beliau ini min ahlil jannah, beliau ini ahli surga itu. Marwan, salah seorang khalifah, masuk menghadap, mailangi artinya, kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah sudah sakit-sakitan. Marwan ini ya macam kaya presiden lah. Bubuhan anak buahnya Muawiyah jua nih. Anak buahnya Muawiyah, Marwan. Jadi si Marwan ini mailangi Abu Hurairah yang sedang sakit. Lalu Marwan berkata, Marwan berkata, "Ya Allah, ringankanlah daripadanya." Hanya doa kepada Allah, "Ya Allah, ringankanlah Abu Hurairah ini." Artinya menghadapi kematian dan selanjutnya. Maka Abu Hurairah berkata, "Ya Allah, keraskanlah." Jadi artinya Marwan ini berdoa kepada Allah agar Abu Hurairah diberi keringanan, diberi keringanan menghadapi kematian, diberi keringanan menghadapi sesudah kematian. Abu Hurairah menjawab, urusan itu adalah urusan yang sangat berat, artinya Allahumma sydud. Nah, ya Allah, ini urusan yang berat. Menghadapi kematian, sesudah kematian, itu urusan yang sangat berat. Kemudian Abu Hurairah menangis dan berkata, "Demi Allah, saya tidak menangis karena sedih atas dunia." Jar Abu Hurairah, "Aku menangis bukan karena meninggalkan harta, kada." Yang mana umumnya orang kaya itu menangis meninggalkan harta. Orang kaya tu menangisnya handak mati. Napa nang ditangisakannya? Banyak nang ditinggalakannya. Itu kalau orang kaya tu mati menangis inya. Kenapa menangis? Bukan takutan neraka, kada. Banyak nang ditinggalakannya, motor berapa biji, rumah berapa biji, siapa kena mengganainya, siapa kena mendiaminya, itu yang ditangisakannya. Nah, Abu Hurairah menangis handak mati, ujar sidin, aku menangis itu bukan karena sedih atas dunia dan tidak karena susah daripada berpisah denganmu, tetapi saya menangis ini menunggu salah satu dari dua kabar gembira. Kenapa aku menangis? Karena aku menunggu salah satu dua berita dari Tuhanku. Ada kalanya berita dengan surga atau dengan neraka. Nah, itu keputusannya nang ditunggu, nang maulah menangis itu. Ke surga kah masuknya, ke neraka kah masuknya, kada ada jelas. Nah, kada jelas. Nah, sampai orang yang sekelas Abu Hurairah aja merasa kada jelas lagi mati ke mana masuknya. Padahal Abu Hurairah ini orang yang dikenal dalam dunia Islam sebagai sahabat yang paling banyak merawikan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling banyak hadis yang meriwayatkan dari Nabi itu Abu Hurairah. Dan itu tercatat dalam sejarah Islam. Artinya beliau ini paling banyak dapat ilmu dari Nabi. Banyak mencatat ilmu dari Nabi. Nah, orang nang macam sidin pun masih kadada jua kepastian ke mana matinya, ke surga atau ke neraka. Padahal orang-orang yang beriman, orang-orang yang beriman tuh, yang hidup semasa Nabi, yang sering rancak melihat wajah Nabi dengan penuh cinta, yang sering melihat wajah Nabi dengan penuh hormat, yang sering bersama-sama Nabi, ini boleh dipastikan sudah ahli surga sudah sebenarnya. Orang-orang, jangankan orang itu, andai kata kita sekarang ini nah melihat Nabi yaqzatan, pada waktu bangun misal kita melihat Nabi nih, itu boleh sudah dikatakan bahwa kita ini termasuk ahli surga sebenarnya. Tetapi orang nang macam ini kayak Abu Hurairah, orang nang berapa tahun bergaul dengan Nabi, ke mana Nabi umpat, makanya banyak dapat hadis Nabi, sidin pun kada merasa jua mati itu bakal ke surga. Merasa kada tentu jua ke surga mati. Diriwayatkan dalam hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, "Innallaha idza radiya an 'abdin qala ya malakal maut, idhhab ila fulan fa'tini bi ruhihi li uriha hasbi min amali qad balautuhu fawajadtuhu haitsu uhib." Fayanzilu malakul maut wa ma'ahu khamsumi'atin minal malaikah wa ma'ahum qadbanur raihan wa usuluz za'faran, kullu wahid minhum yubasysyiruh bi bisyarah siwa bisyarati sahibih. Wa taqumul malaikat saffain li khuruji ruhi ma'ahumur raihan. Fa idza nadhara ilaihim iblis wada'a yadahu ala ra'sih summa sarakh. Qal fayaqulu lahu junuduh, "Ma lak ya sayyidana?" Fayaqul, "Ama tarawna ma utiya hadzal abdu minal karama, aina kuntum min hadza?" Qalu, "Qad jahadna bih fakana ma'suma." Artinya, sesungguhnya Allah apabila ridha terhadap seorang hamba, maka Dia berfirman, "Wahai malaikat maut, pergilah kepada si Pulan, lalu bawalah ruhnya kepadaku, agar aku menyenangkannya. Cukup akan aku dari amalnya, aku telah mengujinya, lalu aku mendapatkannya menurut apa yang kusukai." Nah, ini malaikat maut handak mencabut nyawa orang yang diridai Allah. Perintah Allah, wahai Izrail, ikam tulak ke sana dah. Datangi hambaku yang kuridai itu, cabut ruhnya, bawa kemari. Aku ingin membahagiakannya. Maka malaikat maut turun dan bersamanya 500 malaikat, dan bersama mereka batang-batang yang harum dan akar za'faran. Masing-masing dari mereka memberi kabar gembira kepadanya dan berita gembira selain berita gembira temannya. Malaikat berdiri dengan dua saf untuk keluar ruhnya, yang bersama mereka bau-bau yang harum. Maka apabila iblis memandang kepada mereka, maka ia meletakkan tangannya di atas kepalanya, kemudian ia berteriak. Iblis kesal, iblis kecewa melihat ini hamba Allah begitu wafat disambut oleh ratusan malaikat dengan bau yang harum. Iblis bepicik kepala, meletakkan tangannya di atas kepalanya dan berteriak, Rasulullah bersabda, lalu tentara-tentara iblis, anak buahnya, pasukannya, bertanya kepada iblis, "Apa yang terjadi bagimu, wahai penghulu kami? Kenapa pian bepicik kepala? Kenapa pian bekuriak?" Iblis menjawab, "Apakah kamu tidak melihat apa yang diberikan Allah kepada hamba ini daripada kemuliaan? Di mana kamu dari orang ini? Kam kada tahu kah orang ini? Kada digoda kah inya semasa inya hidup? Kada diganggu kah semasa inya hidup? Sehingga dia bisa mulia di sisi Allah." Mereka menjawab, anak buahnya ini menjawab, "Kami telah bersungguh-sungguh menggodanya. Kami sudah seringkali menggodanya, mengganggunya supaya jangan takwa kepada Allah. Kami sudah berkali-kali menggodanya agar maksiat kepada Allah. Maka dia adalah orang yang dipelihara Allah." Nah, artinya kami menggoda kada mampan, kami rayu kada mampan, karena dia sudah dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi artinya bahwa orang-orang yang diridai Allah itu, apabila malaikat maut datang mencabut nyawanya, maka malaikat maut itu membawa rombongan dari malaikat untuk menyambut ruhnya tadi, membawa ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hasanul Basri berkata, "Tidak ada kesenangan bagi orang mukmin kecuali pada bertemu dengan Allah Ta'ala." Tidak ada kebahagiaan bagi orang mukmin kecuali pada bertemu dengan Allah Ta'ala. Maka barang siapa kesenangannya pada bertemu dengan Allah Ta'ala, maka hari kematiannya adalah hari kebahagiaannya dan kegembiraannya, keamanannya, kemuliaannya, dan kehormatannya. Artinya, bila mana kita ini rindu dengan Allah, kita ini cinta kepada Allah, kita ingin bertemu dengan Allah, maka hari kematian itu adalah merupakan hari kemerdekaan. Hari kematian itulah hari kebahagiaan. Karena pada hari itu kita berjumpa dengan zat yang selama ini dirindukan. Dikatakan kepada Jabir bin Zaid ketika akan wafat, "Apa yang akan kamu inginkan?" Ujar nang maharagu, nang memelihara, menjaga Jabir nih, waktu sidin sakit, "Wahai Jabir, pian handak apa? Pian handak napa?" Jabir menjawab, memandang kepada Al-Hasan, "Aku handak betamuan Hasan." Hasan Basri maksudnya. Maka ketika Al-Hasan masuk kepadanya, maka dikatakan kepadanya, "Ini Al-Hasan. Wahai Jabir, ini sudah datang Hasannya. Nang pian handak betamuan lawan sidin, ini sudah ada sidinnya, Al-Hasan." Lalu Jabir mengangkat pandangannya kepada Al-Hasan, kemudian ia berkata, "Wahai saudara kami, wahai saudara kami Hasan, ini saat demi Allah di mana saya berpisah denganmu, ke neraka atau ke surga." Muhammad bin Wasi' berkata ketika akan meninggal dunia, "Wahai saudara kami, alaikumussalam, ke neraka atau Allah memaafkan." Ke neraka atau Allah memaafkan. Sebagian mereka bercita-cita agar ia tetap dalam naza' pencabutan nyawa selama-lamanya dan tidak dibangkitkan bagi pahala maupun siksa. Nah, jadi orang-orang salihin dahulu itu ada nang mengingini bahwa selama-lamanya dalam sakaratul maut, kada menghendaki dibangkit lagi di akhirat karena takutan mun dibangkit tuh bisa-bisa ke neraka mati. Biar sudah macam ini salawasan dalam sakaratul maut saja. Nah, maka takut terhadap su'ul khatimah. Takut terhadap su'ul khatimah adalah memutung hati-hati orang yang ahli ma'rifah. Dan ia termasuk bencana yang besar ketika akan mati. Dan telah kami sebutkan pengertian su'ul khatimah dan sangat takutnya orang-orang yang ahli ma'rifah daripadanya dalam kitab Al-Khauf war Raja yang sudah kita bicarakan dahulu. Dan itu layak dengan tempat ini, tetapi kami tidak memperpanjang dengan menyebutkannya dan mengulangnya. Penjelasan tentang keadaan-keadaan yang disunatkan bagi orang yang hampir mati. Kalau orang tuh sudah sakit, sudah uyuh, sudah parak lah, apa yang baik dikerjakan, apa yang sunat dilakukan supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ketahuilah bahwasanya yang disukai ketika mati dari rupa orang yang hampir mati adalah tenang dan diam. Dan dari lisannya adalah bahwa ia mengucapkan syahadat, dan dari hatinya adalah bahwa ia berbaik sangka kepada Allah Ta'ala. Nah, itu pang paling bagus sudah handak mati. Nah, tenang, tentram, lisannya mengucap la ilaha illallah, hatinya berbaik sangka kepada Allah. Nah, mati dalam keadaan husnul khatimah itu. Adapun rupa, maka telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, "Urqubul maita inda salasin, idza rasyaha jabinuh, wa dama'at ainah, wa yabisat syafatah, fahiya min rahmatillahi qad nazalat bih. Wa idza ghatta ghatital makhnuq, wahmarra launuh, wa arbadat syafatah, fahuwa min azabillah qad nazala bih." Artinya, perhatikanlah, ujar Nabi nih, perhatikanlah orang yang meninggal di sisi tiga hal. Artinya orang yang meninggal tuh perhatikan tiga perkara. Yaitu apabila dahinya berkeringat. Nah, orang mati itu begitu inya meninggal dunia, sudah wafat, rohnya sudah keluar, dinyatakan mati, dahinya tuh bepaluhan. Dahinya bepaluhan. Disebut ngarannya rasyhul jabin. Rasyhul jabin ngarannya. Dahinya bepaluh. Kedua matanya mengalir air mata, menangis. Dan kedua bibirnya kering. Maka tiga hal itu adalah termasuk rahmat Allah yang turun kepadanya. Berarti orang ini mati, mati dalam keadaan rahmat Allah. Ini nang mati bujur-bujur berpulang ke rahmatullah ngarannya. Dan apabila ia mendengkur seperti dengkurnya orang yang tercekik, warnanya, warna mukanya mirah dan kedua bibirnya pucat, maka tiga hal itu adalah termasuk siksaan Allah yang telah turun kepadanya. Berarti inya mati, mati dalam keadaan sakit. Nah, orang ini. Adapun kelancaran lidahnya dengan mengucapkan kalimat syahadat, maka itu adalah tanda kebaikan. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Artinya, ajarkan, bacakan orang yang hampir mati di antara kamu dengan kalimat la ilaha illallah. Nah, bisiki la ilaha illallah. Nah, itu ada aturan-aturannya. Ya, paling banyak tiga kali lah. Cukup sudah. Tiga kali. Dibisiki di telinganya la ilaha illallah. Dalam riwayat Hudzaifah radhiyallahu anhu, "Fa innaha tahdimu ma qablaha minal khataya," artinya sesungguhnya kalimat itu dapat menghancurkan segala kesalahan sebelumnya. Nah, amun si urang nang parak mati nih menyahut la ilaha illallah, nah, menyahut inya, nah, maka satu kalimat yang diucapkannya itu menghancurkan segala dosa yang pernah dilakukannya semasa hidupnya. Habis sudah dosanya, kada ada lagi. Kalau inya handak mati itu bisa mengucap la ilaha illallah. Utsman radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata wa huwa ya'lam an la ilaha illallah, dakhalal jannah." Artinya, barang siapa yang meninggal dan ia meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, niscaya ia masuk surga. Ubaidullah berkata, "Wa huwa yashhad," artinya, dan dia bersaksi. Utsman radhiyallahu anhu berkata, apabila orang yang akan mati, hampir mati, maka ajarkanlah, bacakanlah kepadanya kalimat la ilaha illallah. Karena sesungguhnya tidaklah seseorang hamba yang diakhiri dengan kalimat tersebut ketika akan mati, melainkan adalah kalimat itu bekalnya menuju surga. Umar radhiyallahu anhu berkata, "Datangilah orang-orang yang akan mati di antara kamu." Artinya, mun ada kita nang ada habar si pulan sakarat, si pulan bangat, nah, datangi, datangi. Dan ingatkanlah mereka, maka sesungguhnya mereka melihat apa yang tidak kamu lihat. Nah, orang sakarat tuh melihat nang kada kita lihat. Nya malaikat-malaikat, melihat malaikat maut, melihat macam-macam dilihatnya. Maka sesungguhnya mereka melihat apa yang tidak kamu lihat, dan ajarkanlah mereka dengan kalimat la ilaha illallah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hadara malakul maut rajulan yamut, fanadhara fi qalbih, falam yajid fihi syai'a. Fafakka lahyaihi, fawajada tarafa lisanih lasikan bihanakih, yaqulu la ilaha illallah, فغفر له بكلمة الإخلاص. Artinya, malaikat maut mendatangi seorang laki-laki yang akan mati. Lalu ia melihat di dalam hatinya, maka ia tidak mendapatkan sesuatu di dalamnya. Lalu ia membuka kedua tulang dagunya, maka ia mendapatkan ujung lisannya menimpil dengan langit-langit mulutnya, seraya mengatakan لا إله إلا الله. Maka diampuni baginya karena kalimat ikhlas itu. Dan semestinya bagi orang yang mentalkinkan, nang hidup nih, nang mengucapkan لا إله إلا الله nitu, nah, agar ia tidak memaksa, memaksa dalam talqin. Jangan memaksakan supaya menyahut tuh, jangan. لا إله إلا الله dipaksakan supaya nang garing ini menyahut, jangan dipaksa. Kita disuruh cuma membacakan. Nah, disuruh membacakan di telinganya لا إله إلا الله. Jangan dipaksa, baca, lakasi baca, kada usah dipaksa-paksa kaya itu. Cukup dibacakan aja. Akan tetapi ia berlemah lembut. Nah, berlemah lembut. Karena kadang-kadang lisan orang yang sakit tidak dapat berbicara. Lalu sulit atas yang demikian. Dan talqin membawa kepada memberatkannya. Mun dipaksa-paksa tu menyulitkan inya. Dan ketidaksukaannya kepada kalimat tersebut. Nah, inya sakit nih, orang sakit dipaksa-paksa membaca kalimat nitu, kuatir kalau-kalau dia benci kepada kalimat itu. Nah, dikhawatirkan itu. Dan dikhawatirkan bahwa demikian itu menjadi sebab su'ul khatimah. Nah, jadi kita talqin dengan lemah lembut, jangan karas, jangan nyaring, jangan bepaksaan. Karena kuatir ini orang garing, ini orang dalam keadaan sakit, bila kita paksa, bila kita karasi, kuatir inya benci dengan kalimat itu. Maka itu membawa kepada su'ul khatimah. Hanya saja makna ini kalimat adalah bahwa seseorang mati dan tidak ada di dalam hatinya sesuatu selain Allah. Nah, itu. Orang yang mampu mengucapkan لا إله إلا الله itu menunjukkan bahwa orang ini dalam hatinya tidak ada selain Allah. Ini sulit. Orang yang hatinya kosong daripada makhluk, orang yang hatinya kosong daripada dunia, itulah orang yang akan mampu mengucapkan لا إله إلا الله di akhir hayat itu. Maka apabila tidak tersisa baginya sesuatu yang dicari selain Allah Al-Wahidil Haq, maka kedatangannya dengan kematian kepada yang dicintainya adalah puncak kenikmatan baginya.